Nissan Sentra, nueva generación. Presenta. Nissan. Autos, motos, entrevistas, eventos locales, estatales y nacionales, deportes extremos y muchas chicas. No te despegues. Esto es Máxima Velocidad. Máxima Velocidad. Hola amigos, ¿qué tal? Muy buenos días. Les doy la más cordial bienvenida a su programa favorito, Máxima Velocidad. El día de hoy les tenemos preparado algo muy especial, porque tenemos lo mejor de la Moto Expo 2007 que se llevó a cabo aquí en Oaxaca. Además les voy a presentar una motoneta de Itálica que está de súper lujo, la entrevista con el campeón de motocross Axel Blanco y una moto modificada aquí en Oaxaca. ¿Sí o no? Va a estar padrísimo el programa, no se lo pueden perder. Y para conducir el día de hoy me acompañan dos chicas que están guapísimas, Isis y Bianca. A ver, Bianca, ¿qué nos tienes preparado para el día de hoy? Bien, chavos, muy buenos días. Qué gusto que nos acompañen aquí en Máxima Velocidad. Yo les tengo la sección de los accesorios en moto para todos los motoristas. También tenemos la crónica del evento de la Expo Moto que se realizó aquí en Oaxaca. También les tengo una entrevista con nuestro amigo Eder Huerta, que también está muy padre, y una moto Harley Davidson Classic que también está de lujo. Así que estaciónense en su sillón favorito porque arrancamos. Eso es lo que tengo para el día de hoy, Melito. Ok, Bianca, entonces Isis, ¿tú qué tienes para todos nuestros amigos que nos acompañan el día de hoy? Hola chavos, muy buenos días. Muchas gracias por dejarnos entrar en sus hogares. El día de hoy yo les voy a presentar unas minimotos que están muy padres y una entrevista con Horacio Huerta, corredor de estilo libre. Y también les voy a presentar la mejor moto del evento, una Harley azul que está de súper lujo. Así que los invito a que se queden en su programa favorito, Máxima Velocidad. Es lo que tengo para hoy, Meli. Bueno amigos, pues les recuerdo que la Escuela de Mecánica SET ya abrió sus inscripciones en Avenida Prolongación de Calzada Madero 1906A. Así que recuerda estudiar con los profesionales, y si quieres un escape para tu auto, recuerda venir a Escapes Monterrey, que tiene lo mejor para ti y para tu auto. Bueno chicas, pues entonces vamos a comenzar el programa. Recuerda, esto no es televisión, esto es Máxima Velocidad. Verde. Rojo. Verde. Rojo. Ven a tu tienda Comex y descubre Color Life, el sistema más fácil para elegir el color de tu hogar. ¿Ves? Te dije que no era verde. Y rojo. Comex, expresa mi estilo. ¿El clima de tu auto ya no funciona? Ven a Climser. Contamos con instalación de climas, alarmas, blindaje ligero, luz xenón, audio, video, accesorios, sensores de reversa, cámara de reversa. Visítanos en nuestras direcciones: La Noria 507, Colonia Centro, y en nuestra nueva dirección, Boulevard Guadalupe Hinojosa de Murat, 105A, en Santa Cruz, Jojocotlán. Enciende tu radio. Ponte en sintonía. Escucha Exa FM. En 7 países, 53 ciudades, 53 emisoras de la radio. A tus oídos, de tus oídos, para todos tus sentidos. Exa FM, la gran cadena pop de MBS Radio. Para toda la raza tunera, en este mes de octubre, ven a celebrar con nosotros el Día de la Raza a Autos Pequeños, donde encontrarás todo para tu Chevy, Atos, Peugeot, Corsa, Renault, Nissan y Volkswagen. Tenemos refacciones, accesorios y partes de colisión. Estamos en Periférico Sur, número 1419, frente de Chedraui. Vive la chivimanía solo en Autos Pequeños. No tenemos sucursales. Comercial Automovilística le ofrece el mejor precio, la mejor atención y la experiencia en la reparación, mantenimiento y servicio para su auto. Volkswagen Oaxaca. Visítanos. Calzada Héroes de Chapultepec, número 1121, Colonia Reforma. Los campeones prefieren las llantas de Unillantas. Sí, Unillantas te ofrece las mejores llantas para auto, camión y camioneta: Michelin, Uniroyal, BF Goodrich. Además, alineación, balanceo y cambio de llantas. Tu seguridad en manos de los expertos. Unillantas de Oaxaca, Avenida Cuauhtémoc número 518, esquina Periférico, Trinidad de las Huertas. ¿Qué se estarán haciendo ustedes? Que es la misma pregunta que me hice yo. Me gusta escuchar y ser escuchado. Ver y ser vista. Evolucionar es mi actitud. Sentra es mi auto. Nissan Sentra, nueva generación.
Nissan. Te invitamos a que visites nuestras instalaciones, donde encontrarás los accesorios que estabas buscando, como tapas de puntería cromadas, cables de bujías, tacómetros, filtros de alto flujo y refacciones para competencias. Además, contamos con accesorios para jeeps y escapes para todo tipo de autos y camionetas. Ven a Escapes Monterrey. Chicos, en la Expo Moto nos encontramos algunos accesorios para todos los aficionados a las motos, así que vamos a verlo. Bueno, ¿qué onda, chavos? ¿Cómo ven? Pues estamos en la sección de los accesorios. ¿Les gustan nuestras máscaras? Pues les vamos a mostrar varios accesorios que a los motociclistas les gusta traer. Por ejemplo, por aquí vemos varias carteras para las chavas y los chavos que les gusta estar a la moda. También tenemos unos llaveros, también utilizan lo que son anillos para verse un poco más motociclistas. Aparte hay varias pulseras de distintos estilos, es para todos los gustos, depende de los géneros. Tenemos calcas para sus motos, bolsas para las chavas que les gusta la adrenalina en las motos, cadenas y gafas, porque todo motociclista ya debe llevar sus gafas especiales y sus guantes. Tenemos varias calcas para las motos de Harley Davidson y otros modelos más. También tenemos guantes de calacas en varios colores para las combinaciones. Amigo, ¿te gustan las minimotos? ¡Qué padre! Porque les voy a presentar unas minimotos de varios colores que están súper padres, así que vamos a verlas. Mira, las características principales que tiene estas motos son de gasolina de 2 tiempos, de 49 centímetros cúbicos. Te aguanta un peso de 130 kilos y te da una velocidad aproximada de 40 kilómetros. Aparte hay otras que son más potentes, que te levantan hasta unos 90 kilómetros por hora. ¿Esas motos para qué las usan? Estas principalmente son para niños, para andar jugando en parques o en centros recreativos, y hay otras, las profesionales, que también se utilizan para carreras y para hacer torneos, así como las motos normales, las grandes. ¿A partir de qué edad se pueden utilizar las motos o no hay edad en específico? De estas motos se empiezan a utilizar por lo regular de unos 5 años hasta 100. Como aguantan 130 kilos, te aguanta una persona grande. ¿Se efectúan algún tipo de competencias en estas motos o son más que nada para exhibición y entretenimiento de la familia? No, ya en otros estados se han estado realizando eventos de carreras, ya hay competencias, torneos mundiales, se realizan por ejemplo en Puebla, ya sea en Guadalajara y en el Distrito Federal, y estamos implementando para que se empiecen a hacer aquí en el estado de Oaxaca. En Oaxaca tenemos varios campeones. Ahora tenemos una entrevista con el campeón de 65 centímetros cúbicos, Axel Blanco, así que acompáñame a verla. Bueno amigos, estamos aquí con uno de los jóvenes, Axel Blanco. ¿Qué tal, Axel? ¿Cómo estás? Pues muy bien. Muy bien, ¿qué tal? ¿Cómo te sientes brincando? Bien, se siente. Oye, platícanos, acabas de conseguir el campeonato, ¿no? Nacional. No, pues apenas corrí en San Luis Potosí, que ahí fue donde se decidió ya quién quedaba de campeón. Pues tuve la suerte de quedar de campeón. Te trajiste el primer lugar, ¿no? Sí. Perfecto, te felicitamos. ¿Qué tal te has preparado para estos brincos? No, pues no, casi no he entrenado mucho. Pero ya le das duro, ¿no? Sí. Le mando un saludo a mis amigos de Máxima Velocidad. Gracias. ¿A usted le gustan las motonetas? Pues ahora les voy a presentar una itálica que está padrísima. Así que acompáñame a verla. ¿Qué tal? Muchas buenas noches. Mira, pues sí, te presento acá una motocicleta que estamos innovando acá nosotros con... Es un cilindraje de 150, es una scooter. Nosotros le estamos agregando a esta motocicleta los frenos ABS, le estamos agregando una nueva, lo que es la pipeta para que le dé una mayor potencia a la moto. Tiene una capacidad más o menos de 120 kilos, le alcanza velocidades de 80-90 kilómetros por hora. Es una moto muy rendidora, te está dando más o menos 33 kilómetros por litro, muy segura para las damas, para los niñitos que van empezando y sobre todo pues rendidora, ¿no? Oye, ¿esta moto o motoneta es automática y para cuántas personas? Es automática, tiene para 2 personas, te digo también es de 2 tiempos, de 4 tiempos, perdón. Pues es una moto para todo tipo de jóvenes, ¿no? Jóvenes, adultos, señoras. Para todos y principalmente para la ciudad.
igual te serviría para las zonas rurales, pero con tanto necesita un poco de más cuidados por el polvo, ¿no? Perfecto. Bueno amigos, si ustedes desean comprar una moto, ¿dónde la pueden encontrar? En cualquier tienda Electra, Salinas y Rocha del grupo. Perfecto. Le mandamos una felicitación a Unillantas por su 11º aniversario. Los campeones prefieren las llantas de Unillantas. Sí, Unillantas te ofrece las mejores llantas para auto, camión y camioneta, Michelin, Uniroyal, BF Goodrich. Además, alineación, balanceo y cambio de llantas. Tu seguridad en manos de los expertos. Unillantas de Oaxaca, Avenida Cuauhtémoc número 518, esquina Periférico, Trinidad de las Huertas. Que se estarán haciendo ustedes, que es la misma pregunta que me hice yo, es... Me gusta escuchar y ser escuchado. Ver y ser vista. Evolucionar es mi actitud. Sentra es mi auto. Nissan Sentra, nueva generación. Nissan. Te invitamos a que visites nuestras instalaciones, donde encontrarás los accesorios que estabas buscando, como tapas de puntería cromadas, cables de bujías, tacómetros, filtros de alto flujo y refacciones para competencias. Además, contamos con accesorios para jeeps y escapes para todo tipo de autos y camionetas. Ven a Escapes Monterrey. Verde. Rojo. Verde. Rojo. Ven a tu tienda Comex y descubre Color Life, el sistema más fácil para elegir el color de tu hogar. ¿Ves? Te dije que no era verde. Y rojo. Comex, expresa mi estilo. Para toda la raza tunera, en este mes de octubre, ven a celebrar con nosotros el Día de la Raza a Autos Pequeños, donde encontrarás todo para tu Chevy, Atos, Peugeot, Corsa, Renault, Nissan y Volkswagen. Tenemos refacciones, accesorios y partes de colisión. Estamos en Periférico Sur, número 1419, frente de Chedraui. Vive la chivimanía solo en Autos Pequeños. No tenemos sucursales. Comercial Automovilística le ofrece el mejor precio, la mejor atención y la experiencia en la reparación, mantenimiento y servicio para su auto. Volkswagen Oaxaca, visítanos. Calzada Héroes de Chapultepec, número 1121, Colonia Reforma. Amigos, la siguiente moto que les voy a presentar es una BMW 1200 centímetros cúbicos. Está muy padre, así que chéquenla. Ah, claro que sí, mira, te presento a mi moto estrella doble propósito. Es una R1200 GS Adventure, un motor de 100 caballos de fuerza con boxer, 2 cilindros encontrados al centro. Te puedo decir que es una moto que tiene un peso muy equilibrado, una autonomía para 600 kilómetros, dado que su tanque es de 33 litros. Es doble propósito, la puedes usar tanto en la tierra como en el pavimento. Y bueno, para hacer viajes muy largos, ¿no? La posición del conductor es muy cómoda, su asiento es bastante amplio, tanto para él como para su conductor o su pasajero. Y bueno, para hacer unos viajes muy a gusto con compañía de alguien atrás. Y tienes una potencia impresionante para poder rebasar, para poder hacer adelantamientos. Unos frenos ABS impresionantes que puedes desconectar cuando entras a la tierra. ¿Qué más te puedo decir de ella? Tiene una computadora de viaje que además de decirte para cuánto te alcanza la gasolina, qué consumo llevas, también te va a decir qué presión tienes en cada llanta. Bueno, chavos, unos de los pilotos del freestyle que estuvieron en la Expo Moto fue el chavo Eder Huerta. Así que él nos dio una entrevista y vamos a verlo. Muy bien, aquí echándole porras a toda la afición oaxaqueña en esta Expo Moto. Oye, ¿qué tal? ¿Cómo te has preparado este año para los brincos? ¿Qué es lo que has hecho? Realmente nos hemos superado muchísimo a lo que fue el año pasado. Traemos una variedad de trucos extensa. Estamos peleando ya en los primeros lugares en nivel, a nivel de trucos y todo. Pero lo que sí, lo que nos ha afectado mucho aquí es ahora sí el espacio. Pero realmente estamos haciendo lo que se puede, enseñarle a la gente que sí se puede, aunque sean cosas pequeñas, pero pues que la gente se anime, ¿no? Realmente es lo que queremos, conectar con el público, es lo más importante, yo creo. Oye, se necesita mucha experiencia, mucho estar entrenando. Realmente sí, en esta modalidad se necesita mucha práctica, porque realmente, yo dejé de entrenar un mes, realmente me siento como que otra vez estoy empezando, sí.
Entonces, de estar cada 8 días y a la afición que le gusta el freestyle, le puedo decir que es un deporte súper bonito, que se puede divertir y arriesgando. Hola amigos, estamos aquí en Unillanta celebrando el 11º aniversario y aquí les voy a presentar la crónica de la Moto Expo, así que no se lo pueden perder. Acompáñenme. Bueno amigos de Máxima Velocidad, el día de hoy nos encontramos en la Expo Moto aquí en la ciudad de Oaxaca, un lugar padrísimo donde hay un montón de motos de muchas marcas, de muchos colores, hay muchas tiendas de accesorios, hubo una exhibición de motos acrobáticas. La verdad que esta Expo Moto está muy padre, los invito a que vengan, se la van a pasar muy bien. Y vamos a preguntar a las chicas de la velocidad cómo han visto el evento. A ver, primero Flor, ¿cómo has visto el evento? Pues como dice Merlo, muchos colores, ya saben, muchísimas motos. Si fuera posible me las llevo todas, pero bueno, no es posible, así que todo está padrísimo y pues ya. Ay, todas, ya dije, me las llevo todas. ¿Y Perla? Bueno, el evento está bien, hay motos muy padres. A mí en especial me gustaron las motos temáticas, pero me gustó más la moto azul. También las acrobacias que se hicieron, como pudieron ver, Axel Blanco hizo unas acrobacias. El deporte extremo se puede practicar desde que uno está pequeñín y poco a poco va avanzando. Así que chavos, los invito a que practiquen el deporte extremo para que Oaxaca sobresalga en ese deporte que es el motocross. También me gustaron muchas Harley Davidson, había fantásticas, y las BMW, que estaba impresionante las características que tenía. Bueno, eso y muchas cosas más, pero para no seguirme de largo, le paso el micrófono a Merlo. Perfecto, a ver, vamos a preguntarle a la chica que está conduciendo aquí el evento, que es Meli. A ver, Meli, ¿qué tal te parece el evento? Bueno, pues a mí me encantó el evento está padrísimo.